buat mama? Nggak mau ah, nggak suka. Permennya aja deh buat mama ya. Semuanya ya. Boleh. Jangan. Kenapa? Batuk. Batuk. Kok gitu terus sih, Neng? Nih. Dede juga nggak boleh batuk. Batuk. Nggak boleh. Berarti buat ama aja permennya semua ya. Jangan. Kenapa? Kenapa jangan? Kok mamanya diembot? Mamanya kok dipukul? Ngikit ya? Semuanya. Ngikit. Semuanya aja. Ngikit. Ih, gak mau sedikit.